Sjá, ég boðiður mikinn hagnað. Ekki fara burt, veri bara en kurt, hér komin sveitin sem að allir hafin spurt. Við erum manir menn, síst verri enn í den, við eigandi sviðsvang komu sem við kunnum menn. Nei, ég þekki það ekki. Já, mér finnst þetta algjörlega glata, sko. Perfect.